Аллаху акбар, Аллаху акбар. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد Фӏыщӏэри, щытхъури нэгъэсауэ зыхуэгъэзар ди Тхьэшхуэу Алыхь закъуэра, ара дыкъэзыгъэщӏар, мы дунейм дыкъытезыгъэхьар, ара зи пащхьэ дихьэжынур, хьисэп дызыщӏыжынур. Муслъымэн жэмыхьэт, Аллаху Тэхьэлам мы дунейр къэунэхупӏэ ищӏа, фӏыи ӏеи щыхуэщӏэну цӏыхум ӏэмал кърита. Фӏыр зиӏысри ӏейр зиӏысри цӏыхум езым къыгурыӏуэжу куэдым дей ищӏа, къыгурымыӏуэм теухуауэ уэхьи къыхуригъэха. Ауэ нобэ дэ дызыхиубыда зэманым цӏыхухэм ящыщ куэдым уэхьийр лъэныкъуэ ирагъэза, Аллаху Тэхьэлам къарита акъылри зытрахуа, зэблаша, абы къыхэкӏкӏэ фӏыри ӏейри зэхэзэрыхьыжа, хужьымрэ фӏыцӏэмрэ пхузэхэмыдзыжу хъуа. Сэйэти аля ннаси сэнэуатун хъэддаат, жеӏэ алейхи сэлату уэсселам, цӏыхухэм къахуэкӏуэнущ гъэпцӏакӏуэ гъэхэр. Жери икӏи адэкӏэ къыпещэ абы къикӏыр. Пцӏыупсым жиӏэр пэжу къащыхъур, цӏыху пэжым жиӏэр пцӏыуэ къащыхъур. Анэмэтыр зымыхъумэм дзыхь хуащӏыр, анэмэтыр зыхъумэм дзыхь хуамыщӏыр. Рууэйбидэхэми псэлъэн, рууэйбидэми псэлъэн щӏидзэнущ. Я Расулаллах, хэт хъуну рууэйбидэр жаӏэу щыщӏэупщӏэм, жылэ ӏуэхум хэпсэлъыхь цӏыху мыхьэнэншэра жиӏа. Нобэ дэ ауэдэ зэманым дыхимыубыдауэ хэт жиӏэн? Нобэ сыт хуэдиз цӏыху утыкум къизэрыхьрэ? Зы жэщ-зы махуэм къулей ухъуну укъагъэгугъэу, зы сом къыдэптмэ, сомипщӏ уэттыжынщ, жаӏэу. Жаӏэурэ пцӏы яупсу, цӏыхухэм ар я фӏэщ хъууэ, яфӏэфӏыпсу яхьурэ я мылъкухэр ӏэщӏалъхьэу. Ауэ цӏыху пэж дапщэ щыӏэ, ӏуэху ищӏэри цӏыхухэм ящӏэу, и лэжьэкӏэми хащӏыкӏыу, цӏыху къигъэпцӏауи зэи зэхамыхауэ, ауэ итӏани я мылъкур абы ӏэщӏалъхьэмэ, абы къигъэпцӏэну, я мылъкур яфӏишхыну къащыхъуу. Иджыри зы щапхъэ. Зыдеджари, езыгъэджари, иджари нэгъэсауэ цӏыхухэм ямыщӏэу сыт хуэдиз утыкум къизэрыхьрэ? Ущӏэупщӏэн, къэпщӏэн щӏэбдзэмэ, и пэри и кӏапэри къыпхуэмыгъуэтыну, уеблэмэ и цӏэ дыдэр къыпхуэмыщӏэну. Ауэ ара пэтрэ щӏэныгъэлӏышхуэм хуэдэу диным тепсэлъыхьу, а нэхъ упщӏэ хьэлъэхэр егъэщӏауэ щысу зэпкърихыу, цӏыхухэми абы жиӏэр я фӏэщ хъууэ, бжьэм хуэдэу епщӏауэ къыпажыхьу, мыдэкӏэ илъэс бжыгъэ куэд и гъащӏэм щыщу диным триухуауэ, утыкум къихьэжрэ и щӏэныгъэри и хьэлри зыдынэсыр къигъэлъэгъуауэ, Ауэ ара пэтрэ едаӏуэри кӏэлъыкӏуэри ӏэпэ бжыгъэкӏэ къыпхуэбжыну. Ари абы и щапхъэ, апхуэдэхэри щыӏэщ. Цӏыхум и ӏур щыдыджым и дей ӏэфӏри дыджу къыщохъу, дыджыр ӏэфӏу къыфӏощӏ. Мис абы ещхь цӏыхухэм я гупсысэр щызэтекӏам и дей къэхъур. Адэкӏэ хьэдисым къызэрыхэщази, цӏыхухэм я гупсысэр зэрызэтекӏар къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщщ. Цӏыху акъылыншэ, цӏыху мыхьэнэншэ гуэр утыкум къилъадэу жылэм я унафэ ищӏыныр, ӏуэху инми ӏуэху цӏыкӏуми зрипщытыныр, ар зылъагъухэми ар яубыдын, ар и пӏэ ирагъэтӏысхьэжын ипӏэкӏэ псоми я щхьэ ӏуэху зэрахуэжу, зыми ар къыфӏэмыӏуэхуу щытыныр. Нобэ мы ӏэмэпсымэхэр къежьэри, ар нэрылъагъу дыдэ хъуа. Къуажэм, жылэм, джэмыгьэтым яхэмызагъэхэр зи акъылыншагъэрэ зи щӏэныгъэншагъэкӏэ зыкъэзыгъэлъагъуэу цӏыхухэм ӏумпэм ящӏахэр нэгъуэщӏ цӏыхухэм дей бегъымбарыфэ зытрагъэуауэ яхэтщ. Адрей зыхыхьахэми, мыдэ модрейхэм бегъымбар кърахужьу, бегъымбар къызэхахыу зрашэлӏам хуэдэу, ар ягъэхуабэ, ар ягъафӏэ, яӏэтри яӏыгъщ. Муслъымэн джэмыхьэт, цӏыху губзыгъэр мыпхуэдэхэм дей зэупщӏыжын хуей. Мыпхуэдэ зэхэтыкӏэр сыту пӏэрэ къызыхэкӏыр, сыту пӏэрэ мыбы и къежьапӏэр жиӏэурэ. Ипэжыпӏэкӏэ мыпхуэдэ зэхэтыкӏэм щхьэусыгъуэ куэд иӏэ. Ауэ дэ нобэ абыхэм щыщу нэхъыщхьэ дыдэр къыхэдгъэщын, цӏыхухэм я зэхэтыкӏэр зытещӏыхьар нобэ щхьэзыфӏэфӏыныгъэрэ Алыхь унафэраӏым, абы и дей къикӏа гъуазэраӏым. Къурӏэн лъапӏэм девгъэплъ ар къызэрыщыкӏуэр, Уэнукъэллибу афӏидэтэхум уэ абсарахум кама лам юӏмину бихи ӏэуэлэ мэррэ уэнэзэрухум фи тӏугъянихим я'мэхун, ягухэри, я нэхэри Зыдогъэдзэкӏи, гъуэщахэрэ пэжым хуэнэфхэуи къызэхыдонэхэр. Ар къызыхэкӏыр сыт? Я фӏэщ зэрымыхъуам къыхэкӏкӏэ. Цӏыхур гъуазэншэу къанэмэ, кӏыфӏым ӏэбэрабэу къыхэнауэ ара? Ауэдэм хэтми зыкӏэрищӏэну, хэт япэ ищми, абы иужь иувэну. Ауэ пэжри пцӏыри зэхэхауэ, псапэри гуэныхьри зэщхьэщыхауэ, дзыхь зыхуэпщӏ хъунуми мыхъунуми я мардэхэр къыгурыӏуауэ щыт цӏыхур фӏырыфӏкӏэ пхуэгъэгъуэщэнукъым, гъуэгу захуэми пхутешынукъым. Алыхьым нэхъыфӏым дыхуишэ. Пэжыр пэжу къыдгурыӏуэу абы дытетыныр, пцӏыр пцӏыуэ къыдгурыӏуэу абы пэжыжьэ дыхуэхъуныр псынщӏэ Алыхьым тщищӏ. Амин. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.